Heiti Daði Freyr og ég ætla að sjá hvað ég kemst langt með lag á tíu mínútur. Alright. Sko. Það byrja því að setja inn í þetta trommur. Það er þetta. Daði Freyr, velkomin í takt við tíman. Svon eitthvað. Hvernig svona feelingurum fyrir þættinum? Ég bara spenntur sko. Eitthvað stress? Örlítið, það svona, yfirleitt fæ ég aðeins lengur tíma heldur en 10 mínútur til þess að gera lag. 10 mínútur, þetta svolítið krefjandi, ægi. Þetta svona, 10 mínútur oft svona tíminn sem maður tekur með að gera fyrsta elementi, kannski. Eða svona að finna eitthvað sem ég get notað til þess að síðan halda áfram. Svona núna þarf ég að vera búinn þegar ég tilbúinn yfirleitt að halda áfram. Varstu eitthvað svona, ertu eitthvað búin að undirbúa fyrir þetta? Eða ætlarðu bara að fara, já, kalt í það? Ég prófaði að gera lögsk, það gekk mis vel, við sáum hvernig þetta er þetta núna. Ok, en segðu okkur aðeins frá svona þínum tónlistarlega bakgrunni, hvernig byrjaði þú í músík og hvað hefur verið að gera svona núna upp á síðkastið? Sko, pabbi minn er trommuleikari og mamma minn er þverflautuleikari, svo að það er svolítið músík í fjölskyldunni og svo byrjaði ég að læra á trommur þegar ég var 7 ára eða 6 ára. Lærði á trommur í einhver 3 ár, flutti sér til Íslands frá Danmörku og fór að læra piano í 4 ár, lærði svona bassa í 1 eða 2 ár og var síðan í kór. Svo ég svona búin að vera hér og þar, allavega svona hljóðfæralega séð, en nú ég bara komin alveg yfir í synthana. Við erum bara að tala raftólmist, alfarið. Já, svona allan að það búið að vera svolítið svoleiðis núna, þá líka geti gert allt einn. Þú ert búin að vera svolítið í Þýskalandi, í Berlín eða ekki, hvað hefur verið að gera þar? Ég var í skóla sem heitir DBS Music og var að læra Music Production and Audio Engineering, kom með BA gráðu við því, sem að hjálpa gífurlega við að ekkert BA gráða í músík, segir voða lítið. Já. En lærið samt alveg fullt á þessum tíma og er að fara að flytja aftur út til Berlínar því að það er næs að vera í Berlín. En svona projectið núna, hvað ertu að bralla svona? Sko ég er svolítið aðeins að vinna í auglýsingamúsík sem er skemmtilegt, en svo er ég bara að vinna í plötu fyrir sjálfum mig, bara sem er svona pop skotin raftónlist með einhverju disco, funk, synthpop, yfavir. Ok, og hvað finnst þér hérna senuna hérna á Íslandi, raftónlista senuna? Áttu þér einhverja uppáhalds listamenn hérna heima? Já, ég er mikið fan af Moses Hightower og Hjálmum og svo hérna í raftónlistinni er ég búin að vera að lusta mikið á Hermigervil og er mikið FM Belfast fan. FM Belfast er einlega svolítið ástæðan fyrir því að ég færði mig yfir í raptónlist. Ertu að fara að spila eitthvað hérna á Íslandi áður en ferð út eða er einhver gegn svona á döfinni í höður? Já, ég er allan á bræðslunni og síðan er ég eitthvað verslunum að helgina, en það er minna, það er svona að ég er búinn að vera að spila svolítið mikið, en það er aðeins minna núna, nú er ég fara að vinna í plötu. Nei, ég